Ibá koumor bútore, koumor dilor mazé dháilte becá bicí muckilat ókkol sámne gorá foré dé, héen uggúa tahárik ibá. Ar nizor zanoré kurban dibálla 24 gónta diloré toiyar raká foré dé, héndilla uggúa ahám tahárik ibá. Te héndilla uggúa tahárik ibáre Arkanor mazé ainné hone? Ar kiyólla bóli ar ainné dé? Hotá yían aññí onoráre zanaibálla sair. Bormá sorkare Ruáingga koumor uore zulúm ól zettór mazé am gorí diyé, dhoilla bodhoilla zulúm ól zal ókkol buáiyaré Ruáingga koumoré finzarat bórer, Ruáingga koume basibálla bóliyaré Allataalar hañsé foriyad gorér, sukór faní félar, rasta hían baade ar honó rasta nodekédde, héndilla halotor mazé Allataala Ruáingga koumor uore rahám goijjé, Ruáingga koumorttún zulúmoré hóthaibálla, Ruáingga koumoré zulúmottú basaibálla Allataala Hozorot Abu Ammar hafizahullah ibáre kobul goijjé. Ham yíanor anjam híbaye di faribóu de yían Allataala zane dé. Allataala lak lak manúic ókkolor bútottún híbare basi loiyé dé. Íbar nozoriya ki? Íbar nozoriya óiye dé Ruáingga koumoré zulúmottú bason, ar Arkanor mazé adól insáforé kaim gorón, ar din dórmoré calu gorón, ar koumor hókkor héfazot gorón, ar Ruáingga koum zominor malik boniyaré azadana cántir izzotir zindigi guzaron. Alhamdulillah, tahárik ibáre 2016 tíloti loiyaré Abu Ammar hafizahullah íbaye Arkanor bútore tákiyaré torá botorá muckilator gorí ókkol haçi haçi anjam diyaré aiyér. Allataala íbaré jozaye háir douk, íbar háyator mazé, sehétor mazé kúb bicí borkot douk. Allahumma amin. Aññí yíano zanai dibálla sair, Abu Ammar hafizahullah íbaye enkalabi tahárik ibáre calu goijjé dé, ibáttu toó honó goros nái. Ibáye honó mofad hásil goríbolla goijjé dé noó. Siríf Ruáinggar azadilla, Ruáinggar cántilla bóliyaré tái goijjé dé. Tóile tamám Ruáinggattú híbar sáñt doón sa, hímmot afzai gorón sa, koule féle íbar nusrot gorón sa. Kintu kessú manúic óle íbar loiyaré mukálafot gorér, kiyólla gorédde? Ar mukálafot gorédde yíanor wojá ki? Hotá yíanor uore añára nozor di sai. Guzicta guzori giyé dé tarik ókkolor uore añára nozor diyaré sailé, Huzur sallallahu alaihi wasallam aibár age Yuhúdi ókkolé nobi sáñt dibálla bóliyaré entezarot mazé accíl, nobi aibár entezarot mazé accíl. Modinar mazé Us adde Hózorot loiyaré zógora óile Yuhúdi ókkolé hoitó dé, ziín onoráttu yó zana asé, añára ahári zomanar nobir entezar gorídde. Toi ítara elmí koum, Tourator alem, ahári zomanar nobir hálot ítarattú zana asé. Te tará hoódde ki, ahári zomanar nobi zettór mazé aibóu, íbar modot loiyaré añára tuáñráre Modinattú bágai di felaiyúm, Modinar mazé tuáñráre añára táito nodiyúm. Zettór mazé tará entezar goríl dé nobi híba Mokkattú zahér óiye, tamam Yuhúdi ókkolé mukálafot gorá cúru gorí di felaiyé. Taráre sual goillé, tuáñra entezarot accíla dé nobi híba noní aiccé dé, abar tuáñra mukálafot kiyólla gorór? Toi tarár juab fúno, tará hoitó dé, nobuwotor mustahek añára accílam dé, nobi añárár bútottu óon accíl, nobi híba Mokkattú kiyólla uiththé, héen hoitó. Héndilla Boni Israile tarár nobi Comobil alaihissalatu wassalamore hoiyé dé, Jalute añáráre hóssara zulúm gorí félar, añárár balbacca fuain cíain añárár loiyaré síra gorí di félaiyé, añára híbar loiyaré larái goríyum, añáráre one uggúa baccá mukorror gorí do. Lamba kissá sura Bokorar mazé Allataala lamba gorí ar zikir goijjé. Nobiye Allataalar hókum loi zettór mazé Talutoré tarálla bóliyaré baccá mukorror gorí diyé, ítarar ceérar rong bodoli giyé goi. Ceérar rong bilkúl bodoli giyé goi. Yárfore tará mukálafot gorá cúru gorí diyé. Tará hoódde, badcáir mustahek toó añára accílam dé. Talut uggúa gorib manúic, mal doulot nái. Añára íbaré keéngorí baccá mani fariyúm? Añára íbaré baccá nomaniyúm. Te héndilla Huzur sallallahu alaihi wasallamore zettór mazé Mokkar kafer ókkolé molamot ól gorér, becá bicí gali guluc ókkol gorér, ar dhoilla bodhoilla tokolif ókkol der, héçe bútore Abu Taleb ó cámil accíl. Huzur sallallahu alaihi wasallamor sáñti óle Abu Talebore hoilé, oinno oinno manúic óle nobir fisá buijjé, galagali ókkol gorér, tuñí uggúa Huzur sallallahu alaihi wasallamor sañsó óiyaré, tuñí uddá kiyólla galagali gorór, mukálef goródde hítarar tuñí kiyólla modot gorór? Héen hoilé Abu Talebe juab dito dé, añár báifute Añár fecáiyaré lati maijjé. Aññí butor hédmot gorí, tuáñra zano. Butolla zedún hádiya ar nozoror ciz ól aiyé, íin beggún añár átot maiyé dé. Añár báifute ze tahárik cúru gorí diyé, íbar zoriya añár rizik bon ói giyé goi, aññí keéngorí bordac goríyum? Mor bái ain, dilor bútore duniyabi moros tákile, hé morosor zoriya dinor hamor mazé udda maincóre muhálofot gorónor uore, manúic óle muhálofot gorónor uore mojbur ói zagói. Aññí yián hoitó saidde, añára Ruáingga koum óle 2012 ma fiça háiyaré, e 2012 fiça hónor fore Allataalattún añára sual gorát accílam, Allataalar hañsé añára dua gorát accílam, Allattú añára magat accílam, e tahárik ibár añára entezarot accílam. Allataala añárar duaré kobul goríyaré tahárik ibár zettór mazé Abu Ammar Hafizullah ibár hátor mazé zahér goijjé. Beainihi Yuhúd adde Boni Israilor dhoilla moncár ultho ói ibár muhálofot gorá cúru gorí diyé. Añára Ruáingga koumottú buzá foribó, ar diloré tosolli di fara foribó. Zimmadari yián Abu Ammare sóoli faribó dé, Allataala híbaré ektiyar goijjé dé. Duniyair mazé beci ciz ólor mazé ektelaf goríyaré kamiyab ói fare, lekin kismotor mazé ektelaf gorí manúic kamiyab ói no fare. Allataala zar kismotor mazé ziyán raikké, híbaye híyan fade. Ar zodi diloré cánti di no fariyaré hámaká muhálofot gorá foredde óile, tañár hotá óilde cáista rasta baiyaré muhálofot goró. Nacáista gonda rasta, ziín bái bála manúic ól no áñçe, héndilla rasta ektiyar goríyaré ARSAr sáñtiré hamottú lamai féli faribó, héen buzíle yián bicí golti óibo bái ain. Bicí golti óibo yián. Honó hamottú manúic lami zagói dé hodún wojá asé. Ham yíanor mazé fáida no dekíle hamottú lami zagói. ARSAr sáñti ókkole ham yíanor mazé Allataalaye ki ki fáida ókkol raikké dé sáf gorí zani faijjé. Éntoile ítara lamibálla nái. Yíato zaga ziyánor mazé ham gorér, zaga híyanor abaháwa namuafek óile zaga híyanoré maincé eri di féle. Alhamdulillah, ARSAr sáñti ókkolóttun murár zindigi, murár abaháwa, 4 bosóror mehénnotor mazé tobiyot boni giyé goi, te tará yían kiyólla eri dibó? Yíato ham yíanor mazé moraré dhoraile ham yíanottú manúic lami zagói. ARSAr sáñti ókkole moribélla, cóhid óibélla ham yíanor mazé zuitte dé, tóile tará moraré kiyólla dhoraibó? Te arekkán afosor zogora fosador zoriya entecár óiyaré lami zagói dé, héndilla yó lot faza. Lekin ARSAr amir sábe zettór mazé sáñti ókkolór fúañti tákiyaré 24 gónta sáñti ókkolór negarani gorát asé, surot ibá yó no faribó. Hétolla aññí onoráre barbar hoói dé, Allataalar toufik loi, incáalla jomaat ibá Arkánor zominor mazé kaim tákibo. Ahárittú aññí tamam Ruáingaré, tamam Ruáinga koumoré ettefakor dawot dir. Onorá ek zehen, ek awazor uore aiyaré Arkánor moidanor mazé mehénnot gorédde Ruáingar jomaat, honíkor cókci jomaat noóiba, Ruáingar jomaat, ARSAr himmot afzai goró. Koumor jomaat hoóde híba koumor taakot, koumor hefazot, koumor sáhara. Onorá koumor taakotoré mozbut banaibálla kucíc goró. Allataala tamam Ruáingaré kobul gorouk. Allahumma amin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.